Halleluiah. Halleluiah. Shalom, shalom nopna a tam malkim khat ciat tungah i biakpa Pasian in hong tungsak ngiat ta hen. Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin ama kammalte pulak thei kik dingin ah hun pha hong pia in, tua bek tham lo ama hoihnate gen thei dingin ah online service te bang hong nei kiksak thei ahih manin ah i biakpa Pasian in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen la, a siangtho Pasian, a vanglian Pasian, a nungta Pasian, nang le kei in bia in ah nei kha ahih manin nakpi takin ah hampha hi hang cih tuni in ah kihanthawn phapha nuam ngiat hi hang. Tuni nute naute i nisim nuntakna sungah Pasian losiah liatsak ding, mate, thupisak ding le ultungsak dawk ding om lo ahih manin, tuni in ah Pasian hoihna, Pasian hehpihna mah kikumkhawm leng i ut a, mipil misiamte bek i ngen ding hi lo a, mate, bang hang? Tuni in ah mi pawlkhat in ah bangmah buaih nei lo, bang ci lo, tua ci lo cih mi om thei hi. Phamawh lo hi. Tuni in ah Topa Jesu zong hong suah ding lai santakin tuucingte kiang kilang a, mite in a pampaih mi, mite in a deih loh mi, mite in a nawlkhin mite tung hong kilat takteh, tuucingte nangawn in ah ama maipha zon theih nading hun pha na ngah a, mipil penpen aksi nangawn tawh zong lam a lakte tawh hong kizong thei leuleu hi. Cihnopna bang, mipil misiam kideidan loin i lungsim sungah za a za Pasian biak nopna, Pasian khephung zon nopna lungtang a om nak nak hai, na khempeuh a sem thei Pasian nang le ken bia nei khai man nakpi takin a lungdam uh hi cih tuni in ah ngen nuam ing. Tuni Pasian kammal mate i pulak dingin ah, a kikupkhop dingin ah kong teel a thulu in ah bang hiam cih leh, Topa Pasian a lungsim khempeuh tawh a zongte in mu ding hi. Topa Pasian a lungsim khempeuh tawh a zongte in mu ding hi, ci-in ah tuni in a thulu kong guan a, bang hangin a hih guan ka hi hiam cih leh tuni in, leitungah kei muhna ciang, kei muhna a toi ahi diam thei lo, ahi zongin i lungsim khempeuh tawh kizong loin, i nasempa ding ciangin kizong, ahih kei leh i deihdan i ngah theihna ding ciangin ah Pasian kizong ka sa a, ahi zongin tuni in ah tuate ciang bek tawh i zon tawh leitung kizo loin, leitung i zawh theihna dingin ah Pasian pen tawntung a nungta pa cih bek tham loin ah, i lungsim khempeuh ama tung ngah in, i lungsim khempeuh tawh i zon takteh ama hihna taktak kimu in, ama hihna taktak kikhansa thei, ahih kei leh ama hihna taktakin hong luah in ah, tua tak ciangin ah i lunggulhna teng tungin khat veivei tak ciang khat mihing mate khat le khat, kei ka thungetna Pasian dawng lo hi tam cih mihing tampi tak om hi. Hi lo hi. Tuni in ah sanggam aw, Pasian in nang dawng lo hi lo zaw in, nang Pasian thu la deihtakin na na kal lo zaw in, Topa tua kisam ing ei, tua deih ing ei, tua ci ing ei, tua ci tung kia ing ei, bang ci cih ciang bek tawh Pasian maipha i zon hatna hangin ah i lunggeunate mate tung zo loin i deih bang kingah zo lo hi zaw hi cih tuni in ah ngen nuam ing. Hi in tuni in ah, i ngen dal telsa om mah bangin tuni in online service ka neihna a hang taktakin ah mi khial pai ding ci leng zong pai thei mah hi. Ahi zongin mi khial nga pai dingin ah khat veivei ciangin cing kisa lo, Satan zetna mah hi ding hi ven. Tua tawh om zelin ahi zongin ah, aw, kei bangin ah a sia ngei, kei nuntakna hong thei mi khat le nih in, hih bangin ah Pasian hoihna, Pasian hehpihna a muh takteh Pasian min a phat nading, a kikhel theih nading cih lametna tak tawh, a Mangpau in kawm hi leng bel evangelist mate, gupkhiatna thu gen, online service cih ziau bek a min tawh kibang napi ahi zongin a lian penpa thu ngen ding ka hih manin ah ci-in, koikoi ah ngen kha ta leng, pulpit tung ngen kha ta leng, lampi tung ngen kha ta leng, hih kei pulpit ci ni tungah ngen kha ta leng, ka ngen thu in nungta ahih manin mite a kikhel nading, mite a kilaih theih nading, mite in Pasian maipha khat le nih in phattuamna a muh khak leh cih lunggulhna tawh a ngen ka hih manin, ka siam man a ngen ka hi kei a, hun ka ngah lo man a ngen zong ka hi kei a, hih ding neih loh man a ngen zong ka hi kei a, kei hong piangthaksakpa, kei hong khel Pasian, tuni-in kei bangin a sia, kei bangin a muhtheih khamtheih nopsakna sungah a tuamtuam tampi tak ci ziau ni, te sungah nuam a sak ngei khat in, kei teci panna, ai ke, kei Pasian kammal, Pasian a genkhiat ama kammal ka genkhiatna tungtawn a kikhel kha leh ci lunggulhna bek ahih manin tuni-in a mi nong et leh bangmah laktak lo ding hi. Ahi zongin ka gen thu pen nungta bek tham lo, a vanglian penpa, vanglian pente vanglianpa thu gen ahih manin tuni-in ah na lungsim takpi tawh na na ngai ding uh tuni-in ah deih ing ci a masa in thum nuam ing. Pasian kammal sim to pah ning teh, tuni pen sau vei a, hun sau la man lo ding ci mai ni, bang hang hiam cih leh zan ta mate. Hun kipan dek, kipan baih ding ka cih leh kipan hak hi zel in, ahi zongin ah tuni-in ah, Pasian hoihna tomno suk na minute 20, minute 25 sung kikum khawm nuam i hi a. Pasian kammal Jeremiah, mate, Jeremiah a ci zong om in, Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah a lian 29, a neu 13na. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Khat teng sim lai ning. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. I simkhiat kammal a za ngai mi tan ciat a dingin Topa'n a thakin a mate, i simsimsa, i zakzak tha hi mahmah hi. Ahi zong a thakin a lawng ta hen ci-in ah tuni-in ah Pasian kammal a sim hi ni-in ah kiamna tomno khat hong nei ning. A siangtho, a vanglian, a nungta kong biak uh Pa Pasian, na kammalte tuni nangma hoihnate online service nei kiksak thei hun pha nong piak man nuam ing. Tuni ka pulak khiat ding nong pulak khiatsak na kammalte, Pa aw, nangmah in sathau nilhsak inla, a lamdang ka muh ngei nai lo thuphate ka a ngai kha mimal kim khat ciat a kisapna ciat bang tektek in nangmah in nong ngenkhiatsak nading uh din, hih hunte a pat pan laizang a tawm nong kidawhpih nong makaih ngiat nading uh din, sihna len zo lo kote sihna bantai khia Topa Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh le ka nihna hun khempeuh na khut kong masuang a bin thu kong ngen hi, kong biak Pa Pasian. Hih na tuni-in ah hih munah bang ngaihsut thak ding lian te. Hih munah bang ci-in ah tuni-in ah thulu nih, thulu nih bek sau bek lo tawh tuni-in ah hih Pasian kammal ngaikhawm le ut hi ing. Khatna ah bang hiam cih leh, note in kei nong zong ding uh a ci hi. Tuni-in ah hih munah bang kimu thei hiam cih leh, tuni-in ah mi tampi takin kizong hi. Mate, Lai Siangtho sung i takte Matthai, Matthai a lian 19, a neu 19na sung ci mai ni. 19, a neu 16 panin en suk leng tampi tak kimu thei ci bang ni. Tampi tak kimu thei suk, suk kawmkal ah. Note in kei nong zong ding uh a. Tuni-in ah Pasian i nuntakna sung zong kisa mahmah kha ding hi a. Thu masa bang ngen nuam ka hiam cih leh, na zon Pasian, ahih kei leh i zon Pasian i deih bang tektek i ngamtat sawm mah hiam? Ahih kei leh ci mai ni-in ah, nungak tangval i hih lai a piau ta bua a lawm ngai i, ahih kei leh zi le ta ding a i sawm taktak i ngai hiam? Cih khat tuni-in ah gentehna khat ngen nuam ing. I lawm ngaih i sawm taktak ci ni, zi le ta ding a i sawm, ahih kei leh hih bel ka zi ding hi, hih bel ka ta ding hi i cih khat pen ki-it mahmah in ah, kam khauh tawh zong kiho ngam lo in, itna kilak in ah amah tawh kikhawlkhawl leng nuam kisa in. Ama khe phung mah, mate. Ama kiang mah, ama ngimna mah nuam kisa zungzung mawk ahi ve. Zi nei khin sa kei le lawm ngaih, a ngai taktak ngeite tua pen telsiam ding hi ve. Tua mah bangin tuni nute naute, Jesu zong Pasian khe phung zong tua bang mah hi. I zon taktak nak le ama khe phung mah nuamsa ding. Topa in bangci nuntak ding a keng deh hiam cih i kan ding hi mawk ta hi. Lawm ngai in ah, i lawm ngaihte in tua ci kei, tua ci kei hong ci leh i ngaih taktak le, aw, kei hoih na ding ahi kici e. I ngaih taktak lote in, aw le, ci pong in, kuamah kizui lo a hang a, hansawm mate, kineihna tawh kizui ci ni. Tuni in ah i nuntakna sungah Jesu ka zon dan koi dan a, ahih kei leh Jesu ken koici zon ka hiam cih tuni in ah kisittel phat thak dingin a Topa a tangval kim khat ciat hong lawng thak ngiat ta hen. Hih Matthai a lian 19, a neu 16 panin ah simsuk lehang a hau tangvalpa nuntakna kimu thei hi. Hih munah pen a hau tangvalpa zong nungak khat ngai in, ahi zongin tenpih dinga sawm lo ahih manin a ngaih i numei i thungente a ngai lo tangval khat tawh kibang hi. Hih munah bel Pasian in, Pasian kiangah hih a hau tangvalpa hong pai takteh, Sia aw, mate, a tangthu thei sai ciang mate tampi tak bel ngen sung nawn kei ni, ahi zongin ka deih bulpi ci ding maw, ahih kei leh ka lunggulhna bulpi mah. Jesu in micing tak na hih nop leh pai in, na neihsate va zuak inla, na sumkholte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla kei hong zui in a ci hi, ci ngiat hi. Na neihsa khempeuh mizawngte tung va hawm in, va zuak inla va hawm in. Bang hang Pasian a lungtang ahi nei ve. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua mah bangin tuni in ah i tel theih dingin ah Pasian in zong, Topa Jesu gentehna tawh ngen ahih manin zong gentehna tawh i gen ding a, mi khat, nungak khat mate, ngai ci mah tangval khat in nungak khat ngai ve. I sawm taktak cin, i zi taktak ding a i sawm khat in, tua ci o, tua ci o, tua ci dia i cih, i cih takteh man ding hamsa kisa het lo mawk ahi ve. Bang hang ngai i ciang, ahi hang a i ngaih khol loh khat ci mai ni. A piau ta baw a i tua i khat pen tua ci o ci hang a, aw le ci pong in i kam tawh kimang ziau in i nuntakna in zui lo e. Ahi hang a i ngaih taktak nungak khat ahih leh tua ci o ci napi i aw tawh aw le ci lo na piang i nuntakna pan la ding sawm hi ve. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni ka gen nopna bulpi taktak in bang hiam cih leh, hih tangvalpa in zong, Topa aw, bangci na hotkhiatna ngah thei ding ci-a a na pai kheukhau hi napi in, Topa a zong ahi taktak a, note in kei nong zong ding a, tangvalpa in Pasian a zong ahi ve. Ahi hang bang a zong bek hi in, itna taktak tawh zong hi leh, hih tengah dena i sim a, ama Pasian kammal ah aw ci ding e, ama a nuai a simsuk lai leh ama i sia a ci ta maw, mang zo lo. Ama hau ahih manin a mang zo lo. A hauhnate zuak ding, mi huh ding ci ngaihsun zo lo. Bang hang? Pasian a zon hang, Jesu a zon hang, it taktak lo cihna hi mawk ahi ve. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni in zong na zon Jesu na it taktak mah hiam? Ka ta aw, tua ci ngamtat in, ahih kei leh tua teng pai nawn ken, zu ne nawn ken, na sem nawn ken, tua lam a hoih hoih lo hi. Mate, kei bang hi leh, mi kingente sa, ei mah kingente le hang, mi a ding nek nop tawi ca maw. Tua kei leh ei bel mihingte ci mai ni, en bel mi hoih lo lam pen muh lam kizen e. Mi pen a hoih lo lam i muh lam pen kizen i ciang a mi bel ci kei ni, kei bang ka lungtom. Tua ciang ka ta aw, kei nong hi leh na lungtom hi thei lo hi, hi ta hi. Halleluiah. Bang hang? Pasian thu ngen ding. Ahih kei leh gupkhiatna thu ngen ding. Mi pen i deih dan bang khin lo cih pen i muhsa hi pai. Mi pawlkhat a ngel nawn ding, pawlkhat tua ci ding. Tu lam ciang Pasian hehpihna tawh a ama thu sungah Pasian in hong thuk lutsak zaw deuh hi ding hi ven. Ka ngetna zong hong dawng hi ding hi ven. Ka lungte hong sausak zaw deuh in, mite i ciamnuih, mite napnit, mite cilphihna, ahih kei mite nuihsanna ciangciang tawh Pasian in ka lungtang hong teldelsak nawn lo mawk ahi. Halleluiah. Tua hi ka lelh penpen tua hi lungtang. A hat ka hih loh hang ka khut pen manlang mahmah lai. Lungtom le manlang tua hi cia vai sa mahmah e. Lelh sa ka lelh tua hi ve. Ka puak lah mahmah e tua hi maw. Topa ka ci, Topa na tuate pai nawn kei. Mate, Topa piangthak nawn ing ei, hong khel ing ei. Zusai, zuphung pai nawn kei. Hong ci a kipan a Pasian in, okay Topa, pai lo na ding lungtang muan lo leh. Halleluiah. Ka tawi kilaih ta. Nidang in a san kilkel, a phuan kilkel hai ka tawi a. Tun ama kammal tawi in ah ama hoihna teng pulaksak hi. A telsak kei ni Topa thupha pia ngiat ta hen. Topa in maw, i lungsim takpi tawh ama kiang zon ding deih ahih manin, note in nong zong ding uh a, nong zon dan uh koi dan hiam ci Topa in hong kal hi mawk hi. Thu masa bang hi e ngen lo. I zon Pasian bang cianga zong in a piau tan bek maw? A kineih le lam a kisap mana Pasian a zong maw? Ahih kei leh lawm a i muh nop man ciang bek a Pasian a zong maw? Ahih kei leh i sum i pai, i masuahna ding lawhcin nop man. Tuan tak ngam nih namte bang ngam thum a tun nop man ciang maw? Ahih kei leh Kawlngam a omte i ngam hoih nop mana Pasian a zong ciang maw? Tuni in ah i ngaihsut that mahmah dingin ah tuni kihanthawn nuam hi hang. Pasian pen tua ciang bek a zon ding hi lo hi. Tawntung hu na san lai siah na phat ding pa hi a, lungsim takpi tawh a zongte amah mu ding ci hi ve. I lungsim takpi tawh phat ding tuni a kihanthawn nuam hi a. I senpi nop man lel ciang tawh a phat ding kei hang. Ahih kei leh i maipha ngah nop man ciang bek a phat ding kei hang. Zi mu nai lote zi muh nop man ciang a phat ding hi kei amah. Mun khempeuh a nei Pasian hi. Tuni in hih thu ka ngen takteh ngam thumna lam khawng mah kei phawk zel ka hi ve, phawk zel ka cih takteh mi pawlkhat in ngam nihna khawngah thu ngen deih takpi a thu ngen. Zia ngam thumna a tung takteh Pasian mangngilh cih mi tam lua hi cih pen za ngei ka hi ve. Man maw man lo cih pen ken dong tel. Kei tong tak chet a yah pen zong hi mai thei ding. Bang hang, zia tengah kim ta, pi song ta, kimat kihel lam nawn lo. Ngilkial dangtak la tawm zaw ta, bang hang food stamp cihte bang om ta, hong kithau pan zo ta e. Pasian na phat loh hang nungta thei ding dinmun ta. Tua dinmun laisan takin Pasian phat ding hi bek pan ahi ve. I hamsat man khawng phat lo ding e. Phat, i hamsat lamtak phat leng zong hoih mahmah na ven ahi zong ka ngen nopna in bang hiam cih leh, na khat i lunggulh man, a ki na khat i deih man, a ki na khat i kisam man ciangah Pasian a bia kha lo ding Topa a tam ngal kim khat ciat thupha pia hen. Na neihsate va zuak inla na sumkholte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi a ci taktak a maisia hi. Bang hang, aman tuate bei vet lo dingin Topa in aw, tua le nang na neu a kipan, a kile, na pian a kipan tua tua ngamta na ciah thupi ei, nang pen kei hong zui zo a ci ding sa. No, no, no. Pasian bang i lungsim hong kal e. I neihsa i lamsate deih hi lo mah. Lungsim takpi tawh ama kiang a zuan ding deih hi ci tuni-in ah, thu masa ngen nuam hi hang. Tua mah bangin ah tuni-in na hihna bang bangin ah Topa kiang i zon nading, i zon dan koi dan hiam? Ngam thumna tung nuam ciang maw? Sempi nuam pak ciang maw? Tua dan a zong kha lo dingin ah Topa ka mipihte thupha hong pia ngiat hen. Nihna, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang bekin nong mu ding uh hi, ci hi ve. Tuni-in ah Pasian zong kisa mahmah. Ahih kei leh Topa nangma khempeuh a tawh thu ngen ngen, kapkap mah ding aw ci. Bang hang i thunget teng kidawng lo ahi tam? A mi pawlkhat in tua i lungsim khempeuh tawh thu i nget takte cih dan lampangah, siate pawlkhat in tawh a ngel lam ka zak neuhneuh hi. Tua sia, tua sia cih bel zong tel lian nawn keng in ah ka cih nopna in ah, a mi a min sem nuam ka hi kei zaw a. Sum hong khak in ah tua dan, tua dan sawt lo ah, Kawlgam leng Pasian, gam thumna leng tua ci Pasian ompih ci ahi ve. Hih tengah bang ngen nuam ka hiam? Tuate in pen maw, i gam thumna tunna ciang bek ding a Pasian a bia hi ve ci ka hi kei lo. Sia Pam le Sia Kham Khual cih takin gam thumna leng om ding, a leng lo om ding. Leitung hi ve, a hi thei ding hi. I thunget man a, a kingah pah hi sam lo hi ve. Tua teng i tun nop man a thunget ding ve hi lo hi. Thunget ding i Topa i deihna hong tangtung hi. I deihna zong hel ve ni. Pasian tawh i kihona sungah i deihna zong pasak ding hi. Hong kipiak kei le zong mawhsak nading thu om lo. Pasian mi khempeuh tung vua zak kim ci. Zu ne ne khat a ci zong gam thumna ditsa tung thei. Pasian min phatphat pa zong tung lo ek thei. Bang hang? Pasian in hong it tuam lo cihna hi. I tek a tan tuang hi cihna hi. A maipha a ngah om ei. Mihoihte lak pan misiate ka lakhia ding hi a ci pa Pasian hi. Hoih ding pen kihta ding lo hi. Na siat le ni khat ni takte nang pen tang le tahum lak pan, tang lak panin tahum bawlkhiat bangin hong kibawlkhia ding a, hell khuk sung kikhu ding hi. Tua ahih manin tuni i lungsim khempeuh tawh Topa zong hi. Mate, gam thumna ka tung kei zong, ka tung zong, tung, gam thumna tung gam cia thu ngen man mah e. I tung kei leh zong Pasian mawhsak ding a thu om lo. Koi koi i tung zong kisi ding. Ahi hang a teacher penpen ah ka tungtunna pan, ka om omna pan Jesu Gumpa Lalpa sangin sih khamuanna nei in i cih dildel ding pen leitung a thupi pen hi. Leitung bup ah i ngah zongin i khata lawh le hang a mawk napi ci hi ve. Tua ahih leh leitung bup hi lo, gam khat tun theih nadingin i kha nangawn dahsak kha ding hiam cih tuni na mate. Kihanthawh thawh ngiat hi. Paunak a lian 3 a neu 5-na, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in ci. Khat veivei tak i theihna kisuang e. Topa ken tua zah kong hih ve leh cih pian ahi zong, Topa ken kong sep kici kha pahpah hi ve mihingte. Tuni na i tel dingin mihing i hih sung bekin vangam i tun theih nading na kisem thei bek a, i sih khit tak ciang bangmah kisem thei nawn lo ahih manin i theihnate suan kul nawn lo a, ahi na, i sih khit ciang tuate kisem thei lai ding cihte ngaihsut thei om nawn lo ta. Vantung pai ding, hell pai dingte hell ahi ta. Tua ahih manin tuni-in i lungsim khempeuh tawh Topa maipha zongin, Topa na hihna bangbang hong telsiamsak in ci ngiat mai hi e maw. Bang hangin a tua ci ka hiam cih leh, ngam thumna i tun khit ciang, ahih kei leh ngam tua teng i tun khit takteh Pasian kidong lo cih khong i zang. Tua i zin na hi, ka lungtang ngai. Ngam thumna pan Pasian in hong tun ahih leh ngam nihnate thangphat ka lai ding e. Ngam nihnate thangphat ding, ngam thumnate thangphat ding e. Mi khempeuh tung thei lo hi e. Mi khempeuh kilom pai thei lo hi e. Pasian in maw, tang laka tahum ah a kipaikhiat ding banga mi hih zah talak a na hong lengsak ahih leh, zia mun zia ngam panin Pasian na phat loh ding hi lo zaw a, phat semsem ding aw khai ve. Bang hang, kei teng hong tun, kei pilna hang maw, kei siamna hang maw? Aw, hi kei siam aw Topa ci a Pasian phat semsem ding zaw hi ve. Ngam nihnate tawh ngam khatnate thangphat zaw ding. Bang hang? Ngam khat mah pan hong pai zo lo, hong pai thei lo, hong pai ding le kiman kihem ding cih. Malaysia bek kiman kihem hi lo, Kawlgam ah zong a dil hi ta hi ciang a. Leilam ah i pai dante ngaihsun ding hi. Kei bang leilam ah ka pai lai a, leilam ah ka pai lai a bang ci liang a ciah kim ngei lo maw. Malaysia ka pai lai in ah mawtaw pen Thai sung ka lut khit ciang a, Thai sung kawtawng mit kan khit ciang a, 4x4 tawh kipua in ah view sang kitaipih. Thai nesat hi Mali le Thai nesat ciang a hong khia uh hi. Tua man ka keng lang khat zot cip e. Sauvei kisik lum lua in ah zot cip bangmah a phawk lo, ka lungtang sung bang lem ci le. Tua lai pen Topa thei lo ci ding maw, ahih kei leh ki-awlmawh lo ci ding maw. Ka khe pen zaw suak ding hi thei ding maw. Tua pen tawm bek a hik dan hi lo. Bangmah limlim phawk lo. Zon tang, zan tang thei tua thei tu thei, khat tua tu thei, a khat lam limlim bangmah phawk lo. Ka lungsim te kitam mahmah hi. Topa, nong damsak le, tu lai khong hi le bel ci mai, i nget ding nong tam ziahziah lel mai ve. Tu lai bang bangmah nget ding maw. Pai sa sin ci le hi. Mi ngam mi lei pai ding. Khe khong va, li phiat teng tung ding ci maw, ci ka ngaihsut ci. Pai dah lel leng mate, ci e. Ka ci nong na. Hih Malaysia i tunna khong ei hih theihna hi lo. Nai 6 nai 7 tawh bangmah phawk lo ding maw. Nai 1 ciang i lungnuam lai le. Ahi kai cia ci khat nek bawl maw. Nai 6 nai 7 hong sawt tuk tak ding. I lung hong nuam nawn het lo e. Ngam nihna te ngam khatna sa bang pha cu lamkal i pai dante ngaihsun to le. I tuah dan thute kiman ding khong ki-ung lung ci khong ngaihsun to le ci. Aw, hih mun ka tun pen kei pil man kei siam hang kei, Topa in hong puak, hong lakhia, hih mun hong koih hi ci tu in ah i tel zo ding. I lungsim khempeuh tawh Topa zong ding e. Ngam khatna tawh deih takpi mah phat ding. Maha, hong nungtasak. Mi tun tak an duh ngilkial a om. Kei an ne thei. Pasian mi phat thei lo, ken phat thei. Pasian thei lo mi hi a dil mah. Tua sung ken Pasian nei kha. Pasian maipha zong ding e. Zong kei hang e cina, zong deuhdeuh ding ka cina hi e. Tua hileh tuni nang le kei in zong i lunggulhna te Pasian hong pia ding, hong piak kei leh hong phamawh lo phat ding. Kei bang nungkum thu ngen Topa, Australia nungkum sung duksak o, tung lo, tukum Topa. Hi leh hong tunsak mah ciang thu ngen ding. Hong tunsak lo hang kei khasia lo. Bang hang, tua teng tun nopna amah bia hi lo in, kei hong khel, a nin mahmah nin phawl pan hong dom Topa, a siangtho Pasian, a nungta, a vanglian Pasian ahih mana a bia ka hi. Hu ka san mana a bia, hu ka san lai siamah bia ding ci a kizo khin, a kibia khin ka hi. Hu ka san nawn ka mah ka biakna bia thei nawn a ka kha i tawntung amah bia to ding hi lai ve. Halleluiah. A telsiam khin ding Topan thupha pia ta hen. Thuhilhkikna a lian 1 a neu 35 le 36na. Hih a gilo khang mite khat beek in na pate uh tungah piak dinga ka ciamngam hoih na mu kei ding uh a, Zephaniah tapa, Zephaniah tapa Kaleb bekin tua ngam mu ding hi. Amah in a lungsim khempeuh tawh Topa zui ahih manin amah le a tate tungah ama totsa leitang ka pia ding hi a ci hi. A lungsim khempeuh tawh Topa zui ci mawk hi. Dena i ngen mihau tangval pa tawh kibang na. Kibang lo e. Dena mihau tangval pa na neihsa teng zuak kei na tawh kei zui o. Vantung sum hau ding ci lai. Ka cih na vantung a ngah kha ding hi lai. Vantung thawhkik thei ding hi lai. Ahang leitungah zong ding ciang a sung lo, a lungsim tawh zong lo e. Ahang teng Kaleb in a lungsim tawh zui ngiat. Topan tua ciang ci lo. Aw, Topa tua dan hi kei ciang lo. Aw, okay, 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 okay. Ka khilian nei ciang Pasian in hih na pate tungah ka ciamsa gam leitang na mu kei ding uh ahi zongin ah, ci tektek ahi. Kaleb le a suankhakte a totsa lampi ka pia ding hi. Mi ngah lo ding hang Kaleb in bang hang, a lungsim takpi tawh a zon takteh, Topa nang tua Kanaan gam nong tun loh manin kei hong phat nawn kei ning ei ci phunna a man zaw lo e. Topa, tung nuam mah ing, ahi hang nangma deihna bang zaw ta hen, a cih teh Topa, ka ta, na lungsim hi ka deih, a ci lel e. A telsiam kim ni, Topa in thupha pia ciat ta hen. Tua ahih manin tuni a kipan i lungsim takpi tawh Topa zong ni. Kineih khem nuntakna tawh zong nawn loin, a hau tangvalpa bangin ah kei cih hi lo zaw in, Topa in tua ci lo, da ci lo, ho a ci lian dingin ah, a le di tawntung ding Topa tangval hi mah ciang thupha pia hen la, i lungsim takpi tawh i zon naknak le koikoi ah i om zongin ah Pasian tawh kinai ding hang a, a lamdang ama itna, ama kiang pan hong luang dingin ah i taltang tektek hong vutsuk in, hi peuh leh na khempeuh tungah a gualzo theite hi hang cih tuni-in ah i zah tawh a kihanthawn le tha a kipia nuam ngiat hi ni. Lungdam ei mate, a za ngai mah kim a ciang Topa in thupha pia hen la, kikhelna thak, kilamna thak Topa in na mimal kim khat ciat tawh tungsak ngiat ta hen. Lungdam ei all, God bless all.